Amachita zionetsero mu mzinda wa Blantyre. Akatswiri ati nzokayikitsa ngati kusintha kwa nduna za boma kupindulire dziko lino. Ndipo mu nkhani zina, maiko a Malawi ndi Tanzania asayinirana mgwirizano umene mwa zina uwalole kusinthana akaidi. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, apolisi agwiritsa ntchito utsi okhetsa misozi pobalalitsa anthu amalonda amene amachita zionetsero ku Limbe mu mzinda wa Blantyre. Amalondawa achita zionetserozi poonetsa mkwiyo kuti kukwera mtengo wa katundu osiyanasiyana, kuphatikizapo zovala zimene amagulitsa. Daniel Zimba ali ndi nkhani yonse. Ndizachidziwikire kuti Amalawi ambiri akudutsa mu nyengo zowawa, maka kutsatira kukwera kwa mitengo ya katundu osiyanasiyana poyerekeza ndi ndalama zomwe amapeza. Pafupifupi tsiku lililonse akumakumana ndi mitengo yatsopano akalowa mu sitolo kufuna kugula zinthu. Ichi ndi chitsimikizo kuti chuma cha dziko lino sichili bwino kwenikweni. Lachinayi, ochita malonda ndi anthu ena ku Limbe anachita zionetsero pofuna mayankho kuchokera kwa adindo pa vutoli. Iwo akuti moyo ukulimba ndipo boma lilowererepo. Mavendawa amayembekezera kuti akapereka madandaulo awo ku ofesi ya bwanamkubwa wa boma la Blantyre. Katundu wakwera mtengo kwambiri. Umapezeka kunena kuti mawa ukapita mu shopu umakapeza mtengo wina, tsiku linanso kunyamuka kupitanso ku shopu umakapezanso mtengo wina. Ndi mademo ake awawa, anthu Amalawi akudandaula kuti katundu akuyenera atsike mtengo. Koma zinthu zinayamba kuvuta pomwe ena mwa ochita zionetserowa anayambitsa ziwawa. Iwo amagenda galimoto, kutseka misewu komanso kuthyola ndi kuba mu sitolo zina. Izi zinapangitsa achitetezo omwe analipo ochuluka kuyamba kuphulitsa utsi wokhetsa misonzi pofuna kubalalitsa anthuwa. Apolisi nkuti asadatiuze chiwerengero cha anthu omwe awamanga pomwe timalemba lipotili. Lachiwiri, ochita malonda a zovala zakaunjika ku Lilongwe nawo anakhamukira ku Nyumba ya Malamulo pofuna mayankho pamomwe katundu akukwerera mitengo mdziko muno. Amene amalankhulapo pa za ulamuliro wabwino a Victor Chipofya wati boma likuyenera kuchita zokambirana ndi anthuwa, koma moona mtima, kuti pakhale kumvana komanso bata. Zikanakhala bwino atsogoleri a boma akanakhala pansi ndi atsogoleri omwe akutsogolera anthu omwe akupanga zionetserowa kuti akambirane kuti chitsogolo lake lingayende bwanji. Lachitatu, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera adauza Nyumba ya Malamulo kuti chipani china chotsutsa chikugwirizana ndi ochita malonda ena kuti mitengo ya katundu idzikwera pofuna kuti iwo asakhale ndi chikoka pomwe dziko lino likukonzekera chisankho m'mwezi wa Septemba. Koma chipani chachikulu chotsutsa mdziko muno cha DPP chati izi sizoona ndipo kuti aChakwera ndi boma lawo angovomereza kuti alephera kukonza chuma komanso kuyendetsa dziko. Ndipo pakadali pano, ochita malonda mu mzinda wa Zomba nawo akambirana zochita zionetsero pa 4 Malichi pofuna kuonetsa mkwiyo ndi kukwera mtengo kwa zinthu. Amalondawa, omwe anachokera m'misika 8 mu mzindawo, anasonkhana pa sukulu ya pulaimali ya Mponda kumene amanga mfundoyi. Jason Malowa walemba ripoti ili. Mavenda, akabaza komanso agalimoto zamatola anali nawo pa mkumanowu. Monga mmene anachitira ku Lilongwe komanso ku Blantyre, ochita malonda ku Zomba akonza ndondomeko yomwe akuti nawo akufuna ayende posakhutira ndi mmene malonda awo akuyendera. A Ayatu Brown Chidoti ndi mkulu wa mavenda ku Zomba. Kamene afikira kuno ndi amene anthu cho maganizo awo ndiona kuti akudandaula, sakudandaula, sakulira nkhani ya za nkhani ya president, koma nkhani ya mavuto ali muziko muno kuti katundu sakukhazikika, akungogwa. Panopo ufa uli pa 50 kg uli pa 149,000, 142,000, kusonyeza kuti anthu akhoza kulephera. Shuga amene kusonyeza pali chilichonse chakwera, anthu akuzunzika. Ngati ife anthu akuna kuti ngati ife anthu akutawuni tikulephera, ngati nanga anthu akumuzi angakhale bwanji? Ndi anthu akupempha kuti chimwe chimene chingachitike pano, akufunise kwambiri kuona kuti anthu kuti zimveke, akufuna kuyenda. Ndipo zimenezi ziyenera kuyenda pa 4. Poyamba panali pachiwiri mu mzinda wa Lilongwe, komwe anthu ochita malonda anachita zionetsero. Lachinayi, zina zofanana ngati zomwezi zachitikanso ku Limbe mu mzinda wa Blantyre. National Commission for Science and Technology yatsindika kufunikira kuti kafukufuku adzibweretsa mayankho ku mavuto amene dziko lino likukumana nawo. Mkulu wa bungweli, a Gift Kadzamira, watinso akatswiri za kafukufuku asamangothera pobweretsa poyera zotsatira za kafukufuku wawo, koma kuti adzibweretsanso nzeru zakuya pa mavutowa. Feston Malekezo ali ndi zambiri. Mayi Kadzamira anayankhula izi pa maphunziro a masiku 2 a anthu amene akuyamba kumene za kafukufuku, maphunziro omwe anachitika pa sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia ku Mzuzu. Iwo anati bungwe lawo la National Commission for Science and Technology linakhazikitsa mfundo za mmene kafukufuku kaziyendera mdziko muno, zimene zikugwirizana ndi masomphenya a dziko la Malawi poyang'anira magawo monga zaulimi, zaumoyo komanso kusintha kwa nyengo. Nthawi yakwana tsopano okuti zija zimene tapanga discover through research ija zichoke pamene paja, tipange kuthekera kwina kwake, ma solutions oti akathandize zimene zikutani, zikupatsa mavuto kwa anthu akumudzi aja. Nde gap imeneyi ndimene ino ife tikutanganidwa kuti ma researchers athu achoke uku kongofikira kulemba za m'mabuku, zathera pomwepo, koma zimene apeza zija zimfikire wakumudzi uja kuti tithe kusolva mavuto athu. Maphunzirowa anakonzedwa pamodzi ndi sukulu ya ukachenjede ya Lancaster mu nthambi yake ya African Research Hub komanso sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia. Mawu awo, mayi Zanele Nyoniwood ochoka ku sukulu ya ukachenjede ya Lancaster anati maphunzirowa cholinga kunali kufuna kugawana nzeru pakati pa azakafukufuku a nsukulu ziwirizi komanso kalembedwe kabwino kopemphera ndalama zopititsira patsogolo kafukufuku. Mawu awo, wachiwiri kwa mkulu wa University ya Livingstonia, Reverend Timothy Nyasulu, anagwirizana ndi mayi Kadzamira kuti sukulu za ukachenjede zikuyenera kumabweretsa mayankho ku mavuto amene dziko la Malawi likumana nawo. Cholinga cha kafukufuku ndichoti zisamangothera powauza anthu zimene mwazipeza yayi, koma muwapasenso mphamvu anthu kuti akhale ndi creative mind, aziganiza zoti achite chani kuchoka mukafukufuku muja. Ndiye zizi zikufuna kuti ngati university yathu isamathere pamene papayi, koma tikufuna kuti aziphunzitsi athu, ma student athu azipita ndithu kuma communities kukauza za ma innovations kuti nawonso ma communities athu azichita benefit. Maphunzirowa anachitika pansi pa thandizo la Strategic Official Development Assistance komanso International Science Partnership Fund. Mtsogoleri wa dziko lino, a Lazarus Chakwera, wati zokambirana zake ndi achinyamata zampatsa mwayi wokumva maganizo awo. Achakwera ati zidzaperekanso mwayi kuti achinyamata adzitenga nawo mbali pa ulamuliro wa dziko. Iwo anena izi atachita zokambirana ndi achinyamatawa mu mzinda wa Blantyre. Isaac Salima anali ku nyumba ya boma ya Sanjika kumene zokambiranazi zachitikira. Aka kadali kachiwiri kuti Achakwera achitenso zokambirana ndi achinyamata, kutsatira zokambirana zina zimene mtsogoleriyu adachitanso posachedwapa ndi achinyamata ochokera ku Lilongwe. Pa zokambiranazi, achinyamata adatengerapo mwayi ofunsa mtsogoleri wa dziko lino mafunso komanso kuperekapo maganizo pamene zikuyendera zinthu mdziko muno. Achinyamatawa, mwa zina, adafunsa mafunso okhuza ngongole imene boma limapereka kudzera ku bungwe la NEEF kuti idzifikiranso achinyamata mcholinga chotukula miyoyo yawo komanso luso limene amakhala nalo. Achinyamatawa adafunsanso zokhuza mwayi wa ntchito, ponena kuti ambiri mwa iwo alibe chochita pa moyo uno. Ndipo pa zokambiranazi, achinyamata enanso anafunsa mtsogoleri wa dziko linoyu pamene boma lake likuchitira pa nkhani yolimbana ndi katangale, ponena kuti iwo adalonjeza Amalawi kuti adzathana ndi katangale. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu adatenga nthawi poyankha mafunsowa, mwa zina ponena kuti boma lake lidayika chidwi pa nkhondo yolimbana ndi katangale, mwakuti pakadali pano bungwe lolimbana ndi katangale mdziko muno la Anti-Corruption Bureau limalandira ndalama zokwanira komanso kuti limagwira ntchito mwalokha. Achakwera alimbikitsa achinyamatawa kunena kuti ndofunikiranso pa ulamuliro ndipo nkofunikira kuti nawonso adzitenga mbali popereka maganizo awo mwayi ngati ukapezeka. Nduna yoona zofalitsa nkhani mdziko muno, a Moses Kunkuyu, idati ndiyokhutira ndi mmene zokambirana za mtsogoleri wa dziko lino ndi achinyamata zakhala zikuyendera pofika pano. Laonetsa kuti achinyamata Amayifuna ali platform yangati, amafuna mpata kuti adzicheza ndi president wawo, chifukwa chakuti amakhalanso ndi ma issues ena amene amalakalaka iwo atapereka kwa president wawo direct. Ndimaona kuti lero achinyamata achita nawo gawo, atenga nawo gawo mu zokambirana zimenezi kwambiri kusiyana ndi sabata yatha. And china chosangalatsa ndi chakuti panali achinyamata ambiri amene amaonera kuchokera ku nyumba, koma mukamangotenga mafunso amene akuchokera pa masamba a mchezo, nthawi zina amaoneka ngati kuti ukungowerenga zimene iweyo wangoganiza kuti uwerenge ngati host. Mtsogoleri wa dziko linoyu sabata yammawa akuyembekezeka kupita ku Mzuzu, kumene akachitenso zokambiranazi ndi achinyamata ochokera mchigawo chakumpoto. Mtsogoleri wa zokambirana ku Nyumba ya Malamulo a Richard Chimwendo Banda wafunsa apolisi kuti achite kafukufuku pa kuphwetsedwa kwa matayala a galimoto za aphungu a Democratic Progressive, DPP, Lachitatu. Lachinayi aphungu anaonera kanema woonetsa omwe anachita zaupanduzi panja pa Nyumba ya Malamulo. Izi zinachitika patatenga nthawi yayitali aphunguwa akukambirana nkhaniyi. Izi ndi zimene a Chimwendo Banda auza atolankhani, maka auza mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Taonera mpaka nakumaliza, mamembala akuchoka bwinobwino opandanso vuto lililonse, koma kunabwera munthu wina amene sakuoneka nkhope, amene ndithu amaoneka kuti akubaya matayala. Chodabwitsa kwambiri chokuti azathu achitetezo sanamuone munthu ameneyi. Munthu uyu sakudziwika kuti kodi wachokera mbali iti. Pena akupezeka kuti akucheza ndi MCP, pena akacheza ndi anthu amene avala za blue, kumaoneka kuti anthu achilendo. Zikudabwitsa kuti kodi munthu ameneyi ndi ndani? Ndiye pakuti ndi ndale, angathe kukhala munthu wina aliyense. Nchifukwa chake sitikufuna kukhala ndi mbali kuti achitika ndi chani, koma tikufuna kunena kuti apolisi tikapatsa ntchito ngati imeneyi azikhala ndi chidwi ndi kuyimaliza mwachangu, chifukwa zikatero zimathandiza kuti zinthu zipite patsogolo. Ndipo a George Chaponda ndi mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma ku Nyumba ya Malamulo. Chimene chinatikhuzanso kwambiri kuti ngakhale Inspector General wa polisi analipo mpano, ndipo ife tili kumene kuno anali kutiuza kuti, "E, inu chenjerani." Ngakhale ine galimoto yanga inalinso anali kuifufuza kuti ayiwononge. Choncho mungandanena, tinafunisisati kuti tiione video, ndiye tinali wokondwa kuti tayiona video iyi, koma sitilekera pomwepo. Tifuna kuti tione tsopano chimene azachita, chifukwa ife sitingakhale kuti tizipitirira tizikhala opyesedwabe pamene pano, ndipo tizikambirana kuti tichite bwanji, chifukwa tinaona kuti pa nthawi imeneja amene angatithandize kapena ndi army imene ingathe kufika kumene kuno, chifukwa apolisi alephera kutipasa chitetezo. Anthu 670,000 alandira katemera wa kolera m'madera amene nthendayi yavuta. Katemera amene waperekedwayu ndi wamgulu la katemera okwana 720,000 amene dziko lino lili naye. Anthu am'maboma a Karonga, Balaka, Machinga ndi kumpoto kwa boma la Mzimba ndi amene alandira katemerayu pakadali pano. Precious Lunda wadza ndi zambiri. Mmawu ake, ofalitsa nkhani ku nduna za umoyo a Adrian Chikumbe anati ankafuna kukaperekanso katemerayo m'boma la Chitipa, koma pa nthawi yomwe ankayamba ntchitoyi m'bomali simunkapezeka nthendayi. Malinga ndi Achikumbe, undunawu unaganiza zokapereka katemerayo kumpoto kwa boma la Mzimba, ndipo anapempha anthu kuti apitirize kutsatira ndondomeko za ukhondo. Ukhondo wa madzi, ukhondo wa pakhomo kandi chimbudzi, komanso ukhondo wa pathupi, kusamba m'manja ndithu sanadye chakudya tikachoka kuchimbudzi. Zimene chete kulimbikitsabe anthu kuchita. Pakadali pano undunawu uli ndi katemera wa kolera okwana 43,000 yemwe aperekedwe m'madera amene kupezeka nthenda ya kolera pamene nyengo ya mvula ikupitirira. Katemera wa kolera akaperekedwa kamodzi amagwira ntchito kwa miyezi 8, koma katemerayu akaperekedwa kawiri amagwira ntchito kwa zaka 5, malinga ndi unduna wa zaumoyo. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network, MEHEN, a George Jobe anati pali kufunika kuona madera amene kukupezekabe nthenda ya kolera ndipo katemera amene anatsala akaperekedwe kumeneko. Malo amene pakali pano akutivuta kolera mafunika amene osasiya kumbali ya katemera, chifukwa katemerayo takhala tikumuona kuti zimathandiza kwambiri ndithu. Mbuyomu katswiri ona za kafalidwe ka matenda a Adamson Mula anati nthenda ya kolera ikupitirira kukhala vuto chifukwa anthu mdziko muno akumwabe madzi omwe si aukhondo. Katemera wa kolera anaperekedwa ndi bungwe loona za umoyo pa dziko lapansi la World Health Organization ndipo amaperekedwa kwa ana komanso akulu. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa kanema wa Times TTV. Tibwerenso ndi nkhani zina zambiri posachedwapa mukatha kuonera izi. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Illovo sugar. The beautiful smell of zitumbuwa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when mother brought out her secret weapon, the Illovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious food she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Illovo sugar. Illovo Sugar, the trusted brand from generation to generation. Illovo Sugar, take it, take it, mpamvu. Do you love food? And then suddenly felt the burn. Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast soothing relief from heartburn. Takulandiraninso ku nkhani zathu mwatsatanetsatane. Ndipo popitirira ndi nkhanizi, akatswiri pa ndale ndi ulamuliro wabwino ati nzokayikitsa ngati kusintha kwa nduna za boma kupindulire dziko lino. Izi zikudza mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera atachotsa a Sosten Gwengwe ngati nduna ya zamalonda ndi kusankha a Vitumbiko Mumba m'malo mwake. Isaac Salima akufotokoza zambiri. Mtsogoleri wa dziko linoyu, pamene amayankha mafunso Lachitatu ku Nyumba ya Malamulo, adalengeza kuti wasintha nduna yake pamene wachotsa ntchito a Sosten Gwengwe amene adali nduna yoona za malonda, ndipo m'malo mwawo wasankha a Vitumbiko Mumba amene adali nduna yoona za ntchito. Ndipo madzulo ake mtsogoleriyu, kudzera mu ofesi yoona za nduna komanso mtsogoleri wa dziko linoyu, adalengezanso kuti wasankha a Peter Dimba ngati nduna yoona za ntchito, ndipo a Stephen Malondera alowa m'malo mwa Adimba ngati wachiwiri kwa nduna yoona za maulendo komanso ntchito za boma. Kusinthaku kubwera pamene dziko lino lakhala likudusa mu nyengo yowawisa pa nkhani zachuma, pamene msabatayi anthu ena ochita malonda mu mzinda wa Lilongwe adakapereka kalata ya madandaulo ku Nyumba ya Malamulo pamene katundu akukwerera pa msika komanso zinthu zina. Poyankhulapo pa nkhaniyi, amene amayankhula pa nkhani za ndale komanso ulamuliro wabwino a Wonderful Mkhutche adati kusinthaku nkokayikitsa ngati ungakhale ndi zotsatira zilizonse zabwino pamene zinthu zikuyendera mdziko muno. Sikukhala ndi phindu lililonse chifukwa mavuto amene tikukumana nawo ngati dziko ndi akulu kwambiri kuposera kuti kodi nduna ndi ndani. Nde inde, kusintha nduko kuthokoza kuti a president anaonapo kuti achitepo kanthu, koma kungovomereza chilungamo chake, mavuto athu ndi akulu, akufunika nthawi ndithu akuti akonzedwe, kulekana ndi kungoti akasintha nduna ndiye kuti mayankho apezeka. Ndipo wina amene amayankhulaponso pa nkhani za ulamuliro wabwino mdziko muno, Alake Mbewe, adati mtsogoleri wa dziko linoyu wataya mwayi ofuna kukonza zinthu. Tikayang'ana unduna wa trade, wa zamalonda, ndi unduna umene no kwambiri umakhala woti ndiwo kumapeto kwa zinthu zina zimeneno zinayenera kuchitika. Mwachitsanzo, kodi ngati unduna wa zaulimi Wapanga chani chomwe chingathandize kuti anzathu aku trade zinthu ziyende bwino? Unduna wa zachuma uli ndi ndondomeko zotani zoyendesera chuma mdzikomo zomwe zingathandize kuti aku trade zinthu ziziyenda bwino? Ndiyeno akukachosa kumapeto kwa nkhani malo mokonza mutu, chilonda chenicheni chimene chili chiphupsa. Kusintha kwa ndunaku ndi kwachiwiri pa miyezi 2, pamene kumayambiriro a chaka chino mtsogoleri wa dziko linoyu adasinthanso zina mwa nduna zake. Maiko a Malawi ndi Tanzania asayinirana mgwirizano umene uwalole kusinthana nzika zimene zamangidwa ndi kupezeka zolakwa pa milandu yosiyanasiyana. Akuluakulu a boma m'maiko awiriwa agwirizana izi pa zokambirana zimene zachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Ananse Tembo ndi nduna yoona ubale pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena, ndipo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Rebecca Chimjeka Matemba. Takambirana zambiri, ndipo iwowa ndikuwaona kuti ni munthu wachanguko basi, chifukwa zinthu zambiri amangoimba telefoni, tingoona kuti anthu akwawo athamangathamanga kumeneko, akuti yankha nthawi yomweyo, kutanthauza kuti ali ndi chidwi kuti mgwirizano wathu upite patsogolo, tigwirane ntchito limodzi kuti dziko la Malawi ndi dziko la Tanzania tikhale ogwirizana, komanso anthu athu amene amapanga malonda azitha kupanga malonda mosavutikira. Mwaona apapa takambirana za maprisoners athu, kuti ku Tanzania kuli maprisoners aku Malawi, komanso kunokonso kuli maprisoners aku Tanzania, kuti mwina athu adzibwera kuno adzasewezere kuno, akuno apite uko akasewezere kumeneko. Takambirananso za chipatala. Anthu ambiri amapita ku Tanzania ku chipatala, kuti zimene zisamakhale zovuta. Takambirananso zakuti pali mgwirizano pakati pa Tanzania akumenekoko ndi akuno, nkhani za mtokoma, kuti zimene zige mwina zikhoza tikhoza kukambirana kuti mitengo ya ma units machani zichepe. Ndipo nduna yoona za ubale wa dziko la Tanzania ndi maiko ena, Mahmud Thabit Kombo, anati ubale pakati pa dzikolo ndi dziko la Malawi ukuyenda bwino. Sukulu ya Mgona mu mzinda wa Lilongwe, yomwe ili ndi ophunzira opitirira 4000, ili ndi madesiki 50 50. Mkulu wa maphunziro ku khonsolo ya boma la Lilongwe, a Grace Flatira, watsimikiza kuti izi zakhudza maphunziro pa sukuluyi. A Flatira ananena izi pamene Malawi Bureau of Standards imapereka thandizo la madesiki 20 20 pa sukuluyi. Brenda Kayo akufotokoza. Bungwe la Malawi Bureau of Standards likufuna kuthandiza sukulu zitatu m'madera a Blantyre, Mzuzu ndi Lilongwe ndi madesiki okwana 60, pomwe sukulu ina iliyonse ikuyembekezera kulandira madesiki 20. Polankhula pomwe amapereka thandizoli, mkulu oyang'anira maphunziro komanso masewera mu khonsolo ya Lilongwe, a Grace Kafulatira, anati nzomvetsa chisoni kuti ana ambiri akukhalabe pansi msukulu, zomwe zimasokoneza maphunziro, makamaka kwa achitsikana. Akakhala kuti palibe zipangizo zoyenerera pa sukulu, ana ambiri sabwera kusukulu, amati, "Ah, mwina ndibakasewera." Koma akaona kuti akupita kusukulu, akukhala pa deski, zolembera ali nazo, makope ali nawo, aphunzitsinso akubwera, ana amathamangira kupita kusukulu. Ndiye ngati mtundu wa anthu ukuphunzira mdera limenelo, ndi muja amati dera lakuti ndilotukuka. Ndipo Caroline Kanyumbe ndi mmodzi mwa ophunzira pa sukuluyi. Imativutadi, vuto lokhala pansi, kwa madamu anena kuti mwina munthu umakhala ansaulidziwe, koma kuti uyankhe umati andiyimira bwanji munthu mtsikana? Olankhulira bungwe la MBS, Awazamazama Katatu, anati ndi khumbo la bungwe lawo kuthandiza maphunziro mdziko muno, ndipo apempha mabungwe ena kuti atengerepo chitsanzo. Tikuyembekeza kuna kuti pamavuto ambiri amene masukulu akukumana nawo, masukulu amene tafikira, maona mmene zilili panopa, kuna takuchita gawo lochepa chabe tikalinga ndi mmene vuto lilili pa sukulu pano. Tikukhulupirira kuna kuti pamene tapereka madesiki 20, vuto ndi sitilatha, komano tapatsa poyambira. Choncho tikukhulupirira kuti zimene zithandiza kwambiri ophunzira angapo tsopano akhale ndi malo abwino ophunzirira, malo abwino okhala. Bungwe la MBS likuyembekezeranso kupereka madesiki ena 20 ku sukulu ya Habitat Primary mu mzinda wa Mzuzu Lachisanu. Nkhani zathu mwatsatanetsatane ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Apolisi agwiritsa ntchito utsi wokhetsa misozi pobalalitsa mavenda amene amachita zionetsero mu mzinda wa Blantyre. Akatswiri ati nzokayikitsa ngati kusintha kwa nduna za boma kupindulire dziko lino. Ndipo mu nkhani zina, maiko a Malawi ndi Tanzania asayinirana mgwirizano umene mwa zina uwalole kusintha akaidi. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso poimba *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndi ine, Benadeta Chiwandamiya. Madzulo abwino.